ሰላም እንዴት ናችሁ? በዛሬው ፕሮግራማችን ግሎባል ትሬንድስ ከቻፕተር 1 አንደርስታንዲንግ ኢንተርናሽናል ሪሌሽንስ የሚለውን ባለፈው የጀመርነውን ቱቶሪያል ፓርት 2 እናያለን ማለት ነው። በባለፈው ላይ ስለ ኢንተርናሽናል ሪሌሽንስ ውስጥ ኢንፍሉዌንሻል የሆኑ ፋክተሮች ላይክ ናሽናሊዝም፣ ኔሽን ስቴተስ ኤንድ ኔሽን ስቴተስ የሚሉትን ኮንሰፕቶች ብሪፍሊ ዲስክራይብ ለማድረግ ሞክረናል። ዛሬ ኢን ዘ ቶፒክ አንደርስታንዲንግ ኢንተርናሽናል ሪሌሽንስ የሚለው ውስጥ ዋት ኢዝ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን የሚለውን ዋት ኢት ኢዝ አባውት የሚለውን እና ስኮፑ እስከምን ድረስ ነው የሚለውን እናያለን ማለት ነው። ኢንተርናሽናል ሪሌሽን የምንለው ኢዝ ናት ሜርሊ ኤ ፊልድ ኦፍ ስተዲ አት ዩኒቨርሲቲ። ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ብለን የምንጠራው ዩኒቨርሲቲ ላይ ብቻ አስ ኤ ፊልድ አስ አን አካደሚክ ፊልድ የሚታይ እዛ ላይ ብቻ ፕራክቲስ የሚደረግ አይደለም። በት ኢት ኢዝ አን ኢንቴግራል አስፔክት ነው ኦፍ ፒፕልስ የሰዎች ጋር የተዋሃደ ኢን ዴር ኤቭሪዴይ ላይፍ ዴይ ቱ ዴይ ላይፋቸው ውስጥ የተዋሃደ ኮንሰፕት ነው። ዩኒቨርሲቲ ላይ ብቻ ተማሪዎች የሚያጠኑት አይደለም። ፎር ኤግዛምፕል ለምሳሌ ስዊዝ ካናል ብለን ብንጠራ አስ ኤ ፖይንት አስ ኤ ፋክተር ኢን ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ኤንድ ሩሲያ ዩክሬን ዋርን ብናይ ይህንን ዩኒቨርሲቲ ላይ ብቻ አጥንተን የምንተው ሳይሆን በሰዎች ዴይ ቱ ዴይ አክቲቪቲ የሚገባ ነው። ለምሳሌ አሲዩም ዳት ስዊዝ ካናል ኢዝ ብሎክድ ቢዘጋ ብለን ብናስብ ወርልድ ላይ የሚንቀሳቀስ ወደ ዩሮፕ የሚሄድ ወደ አፍሪካ የሚመጣ ዲፍረንት ፉድ ሊሆን ይችላል፣ ሌላም ነገር ሊሆን ይችላል፣ ቆመ ማለት ነው። ሩሲያ ዩክሬን ዋር ላይ ቢኮዝ ኦፍ ዘ ዋር the price of the oil ሬይዝ አድርገዋል። the price of የስንዴ ዋጋም ልክ እንደዚሁ ሬይዝ አድርጓል። ስለዚህ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን የምንለው ኮንሰፕት ዴይ ቱ ዴይ አክቲቪቲን አፌክት የሚያደርግ ቢዮንድ ስተዲ ኦፍ ዩኒቨርሲቲ ማለት ነው። ስተዲንግ ኢንተርናሽናል ሪሌሽንስ ይህንንም ደግሞ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን የምንለውን ኮንሰፕት ስናጠናው ኢት ኢኔብልስ አስ ቱ ቤተር ኮምፕሬሄንድ ኢንፎርሜሽን ዊ ሪሲቭ ዴይሊ ፍሮም ኒውስፔፐርስ ፍሮም ቴሌቪዥን ኤንድ ሬዲዮ ሪሲቭ የምናደርጋቸውን ነገሮች ዜናዎች ስለ ዓለም የምንሰማውን ዜና ሞር ሳይንቲፊክሊ አንደርስታንድ እንድናደርግ ኮምፕሬሄንድ እንድናደርግ ይረዳናል፣ ያግዘናል ማለት ነው። ወርዱ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን የምንለው it is firstly used by Jeremy Bentham in 1798 ጀረሚ ቤንታም በሚባል ፊሎሶፈር for the first time አክሽን ላይ የዋለ ነው። በዚያን ሰዓት it is seen as a branch of the study of law, philosophy or history ይቆጠር ነበረ። However, for the first time, the first chair of international relations as a distinct subject of study የተለየ ሆኖ እንደ አንድ ፊልድ it was founded at the University of Wales ብሪቴን ውስጥ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ዋልስ ውስጥ in 1999 for the first time ፋውንድድ ተደረገ። ፋውንድድ ሲደረግ ደግሞ ፋውንድድ የተደረገበት ምክንያት reason its objective was at that time how to prevent future world war as the time is after first world war ነበር እና ይሄ የተቋቋመበት ታይሙ ለወደፊት ሌላ ወርልድ ዋር እንዳይመጣ እንዴት አድርገን ነው ፕሪቨንት ማድረግ አለብን? we have to understand the international relation, we have to understand the global relation መረዳት አለብን እና ፊውቸር ወርልድ ዋሮችን ፕሪቨንት ማድረግ አለብን በሚል እሳቤ ነው። ወርዱን ዲፋይን በማድረግ በኩል there is no accepted way of defining accepted የሆነ ሁሉም ሰው ዘንድ ተቀባይነት ያለው way of defining የለም or understanding international relation ውስጥ የለም። throughout the world many have established individual definitions
አብዛኞቹ ፊሎሶፈሮች ዴር ኢንዲቪጁዋል ዲፊኒሽን ዲፋይን አድርገው አስቀምጦታል። ነገር ግን ቱዴይ ዛሬ ላይ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን የምንለው ተርም ኢት ኩድ ቢ ዩዝድ ቱ ዲስክራይብ ሬንጅ ኦፍ ኢንተራክሽንስ ቢትዊን ፒፕል ሊሆን ይችላል፣ ቢትዊን ግሩፕስ በግሩፖች፣ በፊርምስ፣ አሶሲዬሽንስ፣ ፓርቲስ፣ ኔሽንስ፣ ስቴትስ ኦር ቢትዊን ዲስ አንድ አጠቃላይ የጠቀስናቸው እና አዘር ነን ገቨርንመንታል ኦር ገቨርንመንታል ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽንስ መካከል ያለውን ሪሌሽንሽፕ ሊገልጽልን የሚችል ወይም ደግሞ የሚገልጽልን ተርም ነው ማለት ነው ኢንተርናሽናል ሪሌሽንስ የሚለው ቃል። ዊዚን ዲስ ኢቨንትስ ሰቻስ ኢንተርናሽናል ኮንፍሊክት ሊሆኑ ይችላሉ። ኢቨንቶች ግሎባል ዋርሚንግ ሊሆን ይችላል፣ ግሎባል ኢቨንት ብለን የምንጠራቸው የምንጠቅሳቸው። ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ሊሆን ይችላል ላይክ ፓንደሚክ፣ ቴሮሪዝም ሊሆን ይችላል፣ ኢንተርናሽናል ክራይም ተብሎ የሚጠሩ ሊሆን ይችላል። These global issues, these sensitive global issues, they play a fundamental part in the study of international relation. While studying international relation, they play a fundamental part. ይጫወታሉ ማለት ነው። እነሱም ሆኖ ሌላው ግን participation in international relations or politics is also inescapable ነው። It is unavoidable. Everyone participates in the international relation and in the international politics. Hence, therefore, understanding international relation is imperative, it is useful, it is important. Because the world is socially, politically, economically, and emotionally interconnected. የተያያዘ ነው። Our daily life is affected by the world. ተጽዕኖ ያርፍበታል። For example, the spread of global pandemic COVID-19, it starts in Wuhan, China, and it spreads across the world. It touches the world economically, socially, politically. ሁሉንም አፌክት አድርጓል። It is inescapable to participate in international relation የምንለውም ለዚህ ነው ማለት ነው። International relation generally it can be understood as who gets ማን ያገኛል፣ ዋት ጌትስ ምን ያገኛል፣ ሃው እንዴትስ ያገኛል። ሁ ምንለው which indicators the actor, who is the actor in the international relation. ኢንተርናሽናል ሪሌሽንን ስናጠና who is the actor ማን ነው። they may be states, they may be international organizations, they may be transnational corporations, there may be individuals. The objective, what is the objective and the means how it is achieved የሚለውን እንድንረዳ ያደርገናል። And while dealing with international relation, the governing principle of international relation is በኢንተርናሽናል ግንኙነት among states አክተሮችን ወስደን ኢንተርናሽናል ሪሌሽንን ካየነው there is no permanent enemy or friend but permanent interest. በኢንተርናሽናል ሪሌሽን ውስጥ ኤቭሪዋን ሃዝ ፐርማነንት ኢንተረስት አለው፣ ፍላጎት አለው። ዳት ኢዝ ዊኒንግ ነው፣ ማሸነፍ ነው፣ ጥሩ ነገር ማግኘት ነው፣ ጌኒንግ ጉድ ቲንግስ ነው። however there is no permanent enemy or friend. once today a friend may be an enemy tomorrow, and once an enemy today may be a friend tomorrow ሊሆን ይችላል። this is the governing principle in international relation. ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ይህ ነው። ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ፍሮም ዲስ አስፔክት ካየ ነው ኢት ሃዝ ኤ ዲፈረንስ ፍሮም ደ ዶሜስቲክ ፖለቲክስ አለ። የኢንተርናሽናል ፖለቲክስ ስናየው ሌጋሊ ሊሆን ይችላል፣ ሶሻል ሊሆን ይችላል፣ ፖለቲካል ሊሆን ይችላል። ዲፈረንስ አለው ፍሮም ዶሜስቲክ ኤንድ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ማለት ነው። then our next step will be comparing between international and domestic politics. በኢንተርናሽናል እና ዶሜስቲክ ፖለቲክስ የምንለው ፖለቲክስ ዊዝን አወር ባውንደሪ ነው፣ ዊዝን ዋንስ ካንትሪ ነው። በአንድ ካንትሪ በአንድ ሶቨርን ስቴት ውስጥ ያለ ፖለቲክስ ነው። ኢንተርናሽናል ፖለቲክስ ደግሞ አክሮስ ዘ ወርልድ አክሮስ ዘ ግሎብ ያለ ፖለቲክስ ነው እና they have a difference. we will proceed to compare the difference and their similarity ማለት ነው። ዲፈረንስ ካየን ዲፈረንስስ ቢትዊን ዲስ ኢንተርናሽናል ኤንድ ዶሜስቲክ ፖለቲክስ
ካየን ኢንተርናሽናል ፖለቲክስ ላይ ስንመጣ ዓለም አቀፋዊ ፖለቲካ ኢንተርናሽናል ሎው rests on competing legal systems and no common enforcement. ኢንተርናሽናል ሎዎች ሮስት ያደርጋሉ፣ ይወጣሉ። however there is no common enforcement. እነዚህ ኢንተርናሽናል ሎዎችን ኢንፎርስ የሚያደርግ ኮመን ኤክስኪዩቲቭ ፓወር፣ ኮመን ኢንፎርሲንግ ፓወር ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ውስጥ የለም። ዶሜስቲክ ፖለቲክስ ዊዝን ካንትሪ፣ በአንድ ካንትሪ ውስጥ ያለውን ፖለቲክስ ደግሞ ካየን ሎ ኢዝ ጀነራሊ ኦቢድ ኤንድ ዘ ፖሊስ ኤንድ ኮርትስ ኢንፎርስ ሎ። ህግ የወጣው ዊዝን ዘ ቴሪቶሪ ኦፍ ዋንስ ካንትሪ ባይ ዘ ፖሊስ ኤንድ ባይ ዘ ኮርትስ ኦፍ ዘ ካንትሪ ኢት ዊል ቢ ኢንፎርስድ ይደረጋል። ፖሊስ አለ፣ ኮርት አለ፣ ዜር ኢዝ ጁዲሻሪ፣ ዜር ኢዝ ኤክስኪዩቲቭ። ኢንተርናሽናል ፖለቲክስ ውስጥ ግን ካየን ዜር ኢዝ ኖ ኤክስኪዩቲቭ ቦዲ፣ ዜር ኢዝ ኖ ጁዲሻሪ ቦዲ that will interpret and enforce the laws. There is no international police, there is no international court. ባይንዲንግ የሆነ ማለት ነው። ሁለተኛው ዲፈረንስ no one has a monopoly of force in international politics is anarchy and self-help. That means no government. There is no international government that would govern the world. ዓለምን የሚያስተዳድር አንድ ኢንተርናሽናል ገቨርንመንት የለም። ሞኖፖሊ ኦፍ ፎርስ ያለው የለም። the world is anarchic, the world is a self-help system. አናርቺክ ስንል እዚህ ቻኦስ ኮንፍሊክት እንደማለት አይደለም። አናርቺ የምንለው there is no sovereign government. There are a lot of governments that have power እንደማለት ነው እንጂ ቻኦቲክ እንደማለት አይደለም። there is no government, there is no international government እንደማለት ነው። ዶሜስቲክ ፖለቲክስ ላይ ካየን ደግሞ a government has a monopoly on the legitimate use of force, hence stability. legitimate use of force የምንለው ላይ ኃይልን አግባብነት ባለው ቦታ ላይ ተቆጣጥሮ means of እነዚህ የመሳሪያዎች የምንላቸው እነሱን የመጠቀም ኃይልን የመጠቀም ፓወር አለው። ሄንስ ስቴቢሊቲን ያመጣል ማለት ነው። በዚህም ምክንያት ኤንድ ኢንተርናሽናል ፖለቲክስ ላይ እንደጠቀስነው አናርቺካል ነው። አናርቺካል ማለት ዴር ኢዝ ነው ወርልድ ዋይድ ገቨርንመንት የለም ነው። እዚህኛው ጋር ደግሞ ሄራርቺካል ነው። ሄራርቺ አለ አመን ገቨርንመንት በዲስ ዴር ኢዝ ኢን ፌዴራል ሲስተም ካየን ዴር ኢዝ የሪጂናል ገቨርንመንት ዴር ኢዝ ፌዴራል ገቨርንመንት። ጁዲሻሪ ውስጥ ካየን ሄራርቺ አለው ከፈርስት ኢንስታንስ ኮርት እስከ ሱፕሪም ኮርት ድረስ። ኤክስኪዩቲቭም ጋር ካየን ከላይ ከፕራይም ሚኒስተሩ ካውንስል ኦፍ ሚኒስተር ብሎ እስከታች ድረስ ልክ እንደዚሁ ተመሳሳይ የሆነ ሄራርቺ አለው። አናርቺካል ነው ግን ያለው ተመሳሳይ ስታተስ ላይ ያሉ ካንትሪዎች አሉ፣ ተመሳሳይ ፓወር ያላቸው ካንትሪዎች። ሄራርቺ የለም። ኖ ሶቨሪን በዲ እንዳልነው ዓለምን የሚገዛ ተሰሚነት ያለው ሶቨሪን በዲ የለም። ኢን ዶሜስቲክ ፖለቲክስ ገቨርንመንት የሀገሪቱ ገቨርንመንት ኦፍ ዘ ካንትሪ ኢዝ ሶቨሪን ዊዝ ኢትስ ሌጋል ጁሪስዲክሽን that means within its territory it is sovereign. In international politics no shared loyalty but sense of global citizenship is being emerging. shared loyalty የለም። ዓለምን ዓለሜ ብሎ ዓለም አቀፋዊ መንፈስ ተፈጥሮ ኢንተርናሽናል ፓትሪዮቲዝም የምንለው ነገር የለም። ግሎባል ሲቲዝንሺፕ ግን የምንለው ዊዛውት ባውንደሪ መተሳሰብ it is being emerging አሁን ኢመርጅ እያደረገ ያለ ነው። within the country in the domestic politics ግን ካየነው loyalty is shared among the people. loyalty ታማኝነት በሰዎች መካከል አለ። in the international politics actors are not sovereign. actors means there may be states, there may be individuals, there may be institutions that are not sovereign power. sovereign አይደለም። in the domestic actors are sovereign. For example, states are sovereign within the territory of their country. In the international politics, there is no borders, there is no beginnings, there is no ends. border የለም። There is limited border in the domestic politics. This is the difference between international and domestic politics.
ሲሚላሪቲስ ቢትዊን ኢንተርናሽናል ኤንድ ዶሜስቲክ ፖለቲክስ ደግሞ ካየን there is power struggle between states in the international arena, and there is power struggle between actors. There may be political parties within the territory of a country. That means in the scope of domestic politics. Conflict of interest. There is conflict of interest between international actors and domestic actors. ኮንፍሊክት ኦፍ ኢንተረስት አለ። ዲፈረንስ ኦፍ ኢንተረስት ማለት ነው። የኢንተረስት የፍላጎት ልዩነት። ኤንድ አዘር ሲሚላሪቲ ዋት ኢዝ ኢንተርናሽናል ኩድ ቢ ዶሜስቲክ ዋንስ ኢንተርናሽናል ኩድ ቢ ዶሜስቲክ ኤንድ ዋት ኢዝ ዶሜስቲክ ኢዝ ኢንተርናሽናል። ዶሜስቲክ የሆነውም ደግሞ ኢንተርናሽናል ይሆናል። ፎር ኤግዛምፕል ኢንተርናሽናል ሆኖ ዶሜስቲክ የሆነ ኢንተርናሽናል ፋይናንሻል ክራይሲስ፣ ፋይናንሻል ኢንተርናሽናል ዓለም አቀፋዊ የሆነ የገንዘብ ቀውስ could affect even the small economies of a country. የአንድን ካንትሪ ስሞል ኢኮኖሚ ለራሱ የምንላቸውን አፌክት ያደርጋል። These force countries to have accepted international financial policies and measures. መጨረሻ ላይ ሀገራቶችን ኢንተርናሽናል ፋይናንሻል ፖሊሲ እና ሜጀሮችን እንዲጠቀሙ ያደርጋቸዋል። This is one similarity. What is international could be domestic, and what is domestic is international. Example, the spread of disease. It was once from China. It is a domestic issue of China ነበረ። However, after some time to all countries or the globe ለሁሉም ተስፋፋ። Terrorism, another international crime also. They force the global community to have the same policy towards these global issues. ለነዚህ ግሎባል ኢሹዎች ተመሳሳይ ፖሊሲ እንዲኖራቸው ያደርጋል ማለት ነው። This is all about the comparison between international and domestic politics and the general concept of international relations ማለት ነው። የዛሬውን ፕሮግራማችንን በዚህ እንጨርሳለን። በሌላ ፕሮግራም እስከምንገናኝ ሰላም ቆዩ። ቪዲዮን ከወደዳችሁት ላይክ አድርጉ፣ ሸር አድርጉ። ልክ እንደዚሁም ሰብስክራይብ ያደርጉ ቻናላችን